Ai ke blai pi sa sen ha ke kerteng ke betiang tam ke jong Jesus bat ke kubor ke bang yo ta ke sengi ke dai sepang ki ar teli ki jing mi pat. Ki ar teli ki jing mi pat. Ke jing mi pat ke don namar ke don ke jing yap. Bun ki beriu ha perthai ki ong. Yap dep. Ne dep shato. Handrai to tip ba ke jing imberiu kam dai ke besuk. Om kum kimrat. Marya yap marya dep. Lakut artat. Handrai ubriu long kumta. Ladaga met kalayap ke mensempat ke im syaki bom jukut. Sya kata kejeka habneng ne hadujok. Totip hang ne watla ubriu layap. Handrai un semipat ha kata ke akhir ke sengi. Ne ke sengi bishar. Balai ubriu ula ban mipat. Namaru jisu udai usok nengkong jong ke jing mipat ken. Handrai menta ya ukris lepen mipat nagi bayap. Bat ula jia long usok nengkong ken na kita kibalayot hiak no. Nengkong korin katsan arpel. Dei na kata kedau ubriu ru uhap ban mipat. Namar ladaya kibayap an pen mipat. Teya ukris ru amsyam lepen mipat. Teladaya ukris amsyam lepen mipat. Kejingai jong pi kalong ke bathala. Bat pidang sa hakipop jong pi hi. Nengkong korin katsan kat riu dukanyo. Tena kata kedau. Kumbala bu hakibriu banyap tang sisen. Bat hadin gane kanwan kejing bishar. Ngilak ban syam Hebrew kendai arpunyo. Teban lech sya kejing bishar. Ubriu uhap ban mipat na kano kejaka ba udon. Lak ban tep ya ubriu ne thang ya ubriu ne hakano kedur. Tang ba uhap ban mipat. Balai galai long kumta. Dei namar ba ublay ula thau ya ubriu ha kejing serem bat kedur ublay ken. Genesis iwe arpun riu du arpunyo. Nakata kadau ublay ula bu ya ubriu ha perthai amban im bom jukut. Handrai tang kendiat por. Nakata kadau ujob uong. Ubriu ubalakha nagabriu ulong ubakhendiat kisngi. Job kat saw iwe. U David pat uong. Kisngi kisnem jongi kilong tang nyau pau snem. Namar baklany pra pau snem. Sam kendai pau kendai hadu shipau. Mentangi sengau thu bakir tabriu kilong gibalengkot batang shipor. Hadin kata kawan kejingyap. Teh pedeng kene kejingyap ublay ubu kejingkermen yagi briu bakin semipat. Ha kata kapor ba ujisu kum usim gisim. Utrai kitrai. Unwan ban bishar. Bat bas sensyar yagane kapertai si hajar senem. Te kila imbat kila sensyar lembat ukuris si hajar senem. Jing penpau arpau saw. Dei na kata kadau ba ubasuk bat ubakhoit long uta ubadon ke benta ha kata ke jingmi pat ke banengkong. Jing penpau arpau riu. Ke jingmi pat ke banengkong ke dei ha kapor ke bau Jisu Kris unwan ha shiteng sun. Kum unong tu jar jar. Banwan rong no ye ki jong u bakin light na kata ke jing jenjar ba. Kebangi khot Great Tribulation period. Dei haga nega por baga ketinu belai gaong. Naba utrai unwan hiar nabneng bat kejing risa. Daga ketin sawa u angel rangba. Bat daga turoi ublai. Bat kita kibayap ha ukris. Kin ya mi bat shua. Nengkong Thessaloni saw kanriu. Anda kumta mangi kibadang im ya kibala pensa. On rong no yangi lem bat ki ha kilo. Banya syem ya utrai hasun benang. Nengkong Thessaloni saw katnyo. Dei haga nega por bakan don gejing mi pat ke benengkong ken. Ki bom mi pat hapok ke nega por. Kin sahab mi pat hadin ke si hajar senem. Handrai kita kibasa na kibayap. Kibaklem mi pat. Kim syem lemi pat tat andala pendep ya kata ke si hajar senem.
Daya kene ba Daniel Wong. Bon na kita ki bayok tiak. Kebamut iki balayap. Haga dewmet ke kendau kin kendit. Ki wei syakajing im bom jukut. Ki wei pat syakajing le rang bat jingjak buram bom jukut. Daniel kat ar. Kamut hang ne. Bagi bami pat hadin kata ke syijar senem kin long kin nong pop. Kin lech syakajing jak buram bom jukut. Syakapung geding. Kito kiba aik suit kiba kerek. Bat kiba penyap kiba mane blade hau. Bat barok kat kiba eat bat hau ya galam ler. Kin lech syakapung geding. Kabalong ke jing yap kiba ar. Jing penpau arpo ar kat san. Jing penpau arpo kat saw peduk kat san. Namar kata wat sengau kendit ya gane. Naba kapor ke jia hakaba kita barok. Kiba hagi jing tep kin yok sengau ya ke jing perta ujisu. Bat kin nyemi no. Kiba lek babha sya ke jing mi pat ke jing im. Kiba lek bomman sya ke jing mi pat ke jing penrem. Yonis san ar pupra do ar kundai. Kine kidei kita ki ar teli ki jing mi pat. Namar kata to pen im yalade. Kikam ki apostol ar saupo. Ublay dam ta ka buram go jangu. Amen.